Phat masapen in phat pha eipeuva Pau Pathen thangvahna peu tin kimaito kihoulimna Hellun hi tokhan neikhom hon ding ahin, Hellun hi khosung le veng sunga dinga kineppi umtah, khangdong lah a khangthah ahivanga pa ahitan, ama hi khosung dunga hi kineppi umtah, khosunga lamkai, VC a jong lamkai ahin, ama hi thil hetah khat in kihe in, ama a kona, tunia COVID-19 chungchang thua hi ama hin itobang lunggel nem ti hi ama a kon houlimna ga ngai leu hen mipite phatchomna dingin kahin deisah in ama a kon houlimna eineipi leu kipa um inte. Ka kipah e. Hiche COVID-19 chungchang thu hi keiman tampi seipong kating, point khat kal seidoh thei chu kanei pon. Hiche natna hung um jeh ahin, eiho hi houin jong, ahiloule kikhop khomna hi, mun len len, ahiloule mi tamtah kikhop khomna hi, government ahin phal lou tapou ahi, houin ho aha, school in ho aha, hung kikha ahin. Hiche hung kikhana a kona hi eihon ikigel diu khat, ihinkho uva, ihinkho mandan u, ikivel geldoh diu khat chu, kaga seidoh nom in ahi. Ipi ham tia ahile, masanga chu houin ikai khom un, tengle, kikhom khom un. Christmas program ahin, New Year program ahin, chutengle, Good Friday program ahin, Easter Sunday program ahin. Hichu program ineina ho uva hin, program committee ho ti jeng mai tau tin. Amahon ahin thilgon ji teng leu khu, thusei ding jong itam un, asei nom a jong itam un, atengle lasa ding, adeh deh in lasa ding hi atam tan ikho uva hin. Ga sei ding khat in, Chongboi Kim ahin, Jangkai ahin, atengle Thanglen ahin, tengle Gollhang Lamgin ahin. Amaho hin, cassette jong akham kham a, akhum u ahitan. Achuban jong achuti talou a, adang ho lasa nom ngen ngen, akei gei a lasa nom kahin. Ahile program sem ho chun ibonchauva eipeh theilou teng leu, kai tuchung program vang kalung phamo e. Houbung lamkai ho, ahiloule program sem ho, alang neina, sih neina, anei u hinte, ti hin ilung uva aum jin. Thusei ding aha chu, ahiloule taona jou ding beh a jong eipe poi, tin upa loi khat nong nagel kit in. Atengle, koi bang khat khat chun, conduct beh jong eipe pouve, jong lamkai khat kahi a, ti hin igel jiuvin. Tua hi ikai theilou kholou ahitan. Government ahin bonna chungchang ahin, eihon jong hiche, leiset mihem ihi jeh uva chu, kivaipohna khat ahi jeh a chu, achung langa hou lamkai hon, houin geiya, eihin khapeh jeng phat uva hin, hiche ho itoltoh thei tapou. Hichea kona iga geldoh diu chu, tuna hi, program sem a jong eiho hitauvin, eiho cheh hitauvin. Lasa ding jong nang, thusei ding jong nang, taona jou ding jong nang, conduct bol ding jong nang nahitan. Hiche hinkho a hi, i insung bih tum uva, eima cheh in, hitobang pan hi, ihin la, ala loi, ala lou loi jong i um nalai diu hin. Hichena hi, alhase, anguise, ina um ji ho pau chu, ga vel geldoh u tin. Tuna hi, alhase ding um tapon, anguise ding um tapon, a program sem a jong eiho, a program sem a jong nang, alasa ding jong nang, athusei ding jong nang, taona jou ding jong nang nahi khang ahitan. Hijeh a hi, ni nunung ni le kiti Bible asei kho. Tu phat hi ahitai jong ti kho angai pon, eima cheh in ikigel uva, i Pathen u toh, ikiguijop nau pa hi, eima chung cheh ahin, ahung umdoh tai ti hi, kaga seidoh nom ahi. Kipa um in, Hellun-a kona tuchung coronavirus natna chungchang thua Pathen hou ding dan le kiven ding dan thua kihoulimnau chan chu hin tin, houlimna hi saulou ahin, chomcha giltah ahin, giltah a lunglut tah ahin seipeh Hellun chungin Pathen kathangvah in, angaiho jouse Pau Pathen in phatthei boh hen, kakipah uve. Kipa me.